Manam ninghkaw jan pru wa yang, anhte shakawng bum hka i tung i ya hkan e, u byit u tsa pyen kashoi ai, chyeju hpring ai mangai ta bai du wa sai hte maren, shawng ngai ai nsi ngu ai ga baw hte Karai Kasang mungga kalang bai tsun ginlen dat mayu nngai re. Pru mat wa ai laika daw kaba 23 kaji 19, daw kaba 34 kaji 26, ga shagawp laika daw kaba 3 kaji 9, 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 20, Roma laika daw kaba 8 kaji 23 hta mahta nna, ga lami masum hku nna tang madun mayu nngai re. Pru mat wa laika daw kaba 34 kaji 26 hpe shawng hti na re. Na a yi hkauna na shawng ngai ai kaja htum ai nsi naisi hpe, na a Karai Kasang Yehowa nta de nang la wa lu na re ndai. Bainam kasha hpe kanu a chyu hte hkum shapyaw et, ngu wu ai. Nambat langai hta, lam shagu hta Karai Kasang hpe ning shawng dat ra ai, Karai Kasang hpe n htung n hka tawn ra ai, ngu ai lam rai nga ai. Masha amyu shagu hta ahtung alai ngu nga ai. Ndai Yuda htung langai mi rai nga ai, nsi naisi ni hpe e gat hkai sa wa na ahkying aten hta e, bainam kasha hpe sat nna kanu a chyu hpe shup bang rai na, shadu shapyaw sha yang wa, nsi naisi grai si ai, grai ring grai chying ai ngu na hkam la ma a ta? Karai Kasang gaw ndai hpe n ra ga rai nga, dai majaw, hkum shapyaw, dai hku hkum galaw nga tsun yu ga rai nga. Madung gaw Karai Kasang hpe shawng chyeju dum ra ai, dai gaw Karai Kasang hpan da na she byin wa ai, Karai Kasang hpan da na she ndai nsi naisi ngu ai nga ai, tinang a atsam rai hte, tinang a bawnu machye machyang hte gyin shalat la n lu ai, dai majaw Karai Kasang hpe nambat langai shawng chyeju dum ra ai, ngu hpe tsun yu ga rai nga ai. Nambat lahkawng hta, lamik kumla zawn rai tai wa, ndai lam hpe shawng myin shawng ngai ai, shawng hkrat ai, shawng hkam la lu ai chyeju ni hpe, Karai Kasang hpe madung dat nna shawng ngai ai nsi ngu ai chyeju dum shakawn ai shaloi, grau grau myit mada shara kaba hkam la lu wa ai hpe mu mada lu ai. Grau nna gaw ga shaka ningnan hta du wa shaloi, Madu Yesu Hkristu hta hkrang shapraw dan dat lu ai hpe mu mada lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 20 hta, ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa ai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai, nga ai. Anhte hkai tum hkai li ni hpe ga kaw sa hkai da ai shaloi, ga shingput hte kaput da ai kata kaw na i, hkai tum hkai li ni gaw nnaw rawt pru wa ai. Dai hte maren Yesu Hkristu mung si mat ai ni kaw na ga kaw lup makoi tawn ai kaw na shawng nnan e hkrung rawt pru wa ai asi re, si mat ai kaw na shawng nnan si pru wa ai asi re, ngu nna kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe tsun dan ai hpe mu mada lu nga ai. Nambat masum hta gaw, wenyi makam asi rai nga ai. Mungkan shinggyim masha yawng hta Israela masha ni gaw Karai Kasang lata la ai asi rai nga ai, wenyi makam asi rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte mare kahtawng ningchyawng anhte amyu ni hta e shawng nnan hpung shang wa ai Hkristan tai wa ni mung, shawng myin ai wenyi asi rai nga ai. Kamsham ai Hkristan hpung masha ngu ai asi tai wa sai rai nga ai. Dai hpe kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 23 hta e, wenyi a chyeju nloi re ngu na tsun ai hpe mu mada lu ai. Dai re majaw, tsawra nu wa ni e, anhte lu la da sai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe, kaga n kam n sham ai hpunau wa hpe tsun dan nna, shi myit mu myit hkut kamsham ai hte Yesu hpang de lu woi sa rai yang, dai mung shawng myin ai makam masham a asi rai sai re. Namsi namsaw sha n rai, dusat yam nga kaw na mung, aja hpaga ga kaw nang, shawng hkam la kaw na, Karai Kasang hpe sak jaw yang, Karai Kasang gaw anhte hpe sut ringgan chyingga mu nga mai, kabu gara ai, ring ring chying chying, hkum hkum tsup tsup re, n hpaw n ya, n daw n htar shaman chyeju gaw anhte hpe bai kahtap jaw na re, ngu na, nu wa ni hpe ndai mungga hte htawn tsun n-gun jaw dat ai re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.